Motha ba sabo, BJP sabo, IPFT sabo, behe rok. Borok alliance wngkha ba aswk lai nai tam case thangna nang ba? Tangwi tini raja case, sorkarni biruddhe case rwna nang ba? BJP rok laichia da? Buini dar nai, tolwar nai, Nidhiram Sordar, BJP rok Nidhiram Sordar diba? Mothani dara twi nai, IPFT ni dara twi, borok chini dara twi sorkar phaible, tak phai khe kok kotor kotor sable. BJP rok ba khomota kwrwi ble, ADC o pass wngnani ba wngkha o tamo sikmo. VC ni mole village council. Aro bo pai painai ba, painai bagwi vote khlai tongkha ta. Tak phano BJP rokno habrwnani. Habrwi khe chaya wngnai. Tiprasa rok bisingo chwng ekna nangnai. Tai kunu bikolpo lama kwrwi. Bangladesh ni borok phaio, Pakistan ni borok phaio, borokno yachagwi nai Tripura hao da phaio, yang Chakma rogo phaio, yang chini borok bo phaio, Bangladesh satok satok borok phainai diba, Arunachal satok satok borok phainai diba. Tak Tripura o naila nwng. Chini Tripura District Autonomous jodi chwng Tripura land ba direct chwng manya hwnkhe, phan manya hwnkhe, chini bobisot kwmai thangnai. Tamo tamo kwmakha? Kolkata agi chini borok dophani tongmani, Bangladesh chini borok dophani tongmani, Bihar chini tongmani, yang Assam chini tongmani, chini raja under diba agi, Manipur porjonto, China porjonto. Kwmai thangkha chini ha. Tabukbo tongna rikha kwmanai tukra tukra khe khlai kibirnai. Aboni bagwino norok chwng ang chwng tabuk thansa wngwi nai chwng himnani nango. VC council, VC, VC. Tabuk Mothani mang se bole VC ba. MLA bo paharo ba bong mang se bole. Abo se kok kotor kotor Bikash babu sai tongo, bong budai pass kwrwi. Ang ma saklai kha bole Bikash babu ni ophuru. Bikash babu hai borok pass wngna nango, Jishnu borok hai pass wngna nango. Chini chwrai rok rwkha bole. Abo se ta khe BJP phaikha hwnkhe se khomota rwna hwnwi phung. Bukhuk hamya phaio. Tamo khe bukhuk hamya phai sai lab kwrwi. BJP buphuru phainai, buphuru raja wngnai, buphuru rani wngnai, aphuru nwng rwnai. Tabuk se rwdi, tabuk. Norok kok bai samung thik kwrwi. Ang sajing sakha ble, Amit Shah bai Modi no bumang bumang chang chang khe bung bung khunju thwi phai rwna nango, tamo khnaya da nini khunju nwi. Bohok o bo buinai, ogle buinai, a bwkha o buinai thwi phai rwna nango borokno, tamo nwng chini borok rok thwi tongma nukya da hinwi. Aro phai twi se hai lathani silai hai khe latha thwi twi se akini, kochom twi se akini, bongni ha se Bangladesh se Tripura se yang ni phai twi pho, e goro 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 panang. Sitra langmani kenjua khijak hai khe mwkhang sitra langmani hai goyam kaphigwi nai rimi hai khe sitra langmani baja hai Tripura hai chini hai hai nai. Usang sakha bwla bo. India government ni bisingni wngkorok logoro jogoro wngo. Buini desh ni borok phai akromon khai bai nai se, nai se wngkor nai bo. Abono sujok nai se bansa rok aro khai di bakini. Hai norok Bangladesh ni bai da. Norok Bangladesh satok mai, nwng Bangladesh mai kok kotor sai mai da. Nwng phai mamba. Nwng budi no phai, abo sat Tripura hani borok no cycle de. 70 salo da phai, 71 salo da phai. Na 66 salo da phai. Na 54 salo da phai. Nwng saklai khna nang gorong Rudra Pal. Ang nono tini swngo. Nwng Bangladesh ni wngnai ta. Do bini thabo chwng Tripura ni khe to kok kwrwi. Haiphano nwng Bangladesh ni phainai influx of refugee kwbangma tongo ta. Borokno, borok India government jokhon saklai phuru Parsi rok Bangladesh, Pakistan ni phainai, joto hani phainai, aborok Hindu, Buddhist, Christian rok ba 31,000 bwswk ble, borok tabuk phano khlai, amendment khlai ble, borok register khlai ble. Chini aroni CM Manik Saha no nukta. Puila hwnkha hwnkhe 1914 sal porjonto hwnkhe bebakno yachak bai sinai kho. Yango hwnkha hwnkhe ani dolok, agini ani dolok, khi phaiti phaiti khe wanjwi rokno rwkhlaina bagwi nai, Motha rok walai lai dol kaisa. Ang se puila khlaio, nwng se puila khlai, tak tamo kasa? Nini BJP nwng thangmani. Tabuk 2025 ni sisa khlai ri khoble thango. Oma, chini tamo tongsi. Yango hwnkhe bwsa masa rok, bwsa bwrwi masa rok. Maktham makbrwi kaijagwi nai, bwsai rwdi, nono bo Isor sai rwgano. Norok rwdi ani bongso hwnkha khe, hachingsa ernai khe nwng dophano erwna nangnai. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hingkhe tei dakti boksano puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo hai wngno. Hingkhe tei dakti boksong tinini mapli wngkha bai se. Haino belai kheno chini sir Ananta Debbarma tini salo belai kheno chini Tipra Motha party bai chini BJP party no belai kheno tungphlajak bai belai kheno jolijak. Tamni ulo obo hai khe thansa wngwi obo hai khe samung khlai manya hinwi eba obo hai khe belai kheno kok banglaio hinwi nai. Tei amoni yagulo bo chini sir Ananta Debbarma tini salo chini tei dakti boksongno kubui kokno sawi khwnarikha. Hingkhe tei dakti boksongno mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phari hingkhe tei dakti boksong chwng bisi kok sayawi tini salo chini sir Ananta Debbarma tangwi obo hai khe aswk BJP party bai chini Tipra Motha party no tungphlajaknani nangjakha eba obo hai khe jolijaknani nangjakha. Abono tini chwng kisa kaham khe chwng bini khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hingkhe tei dakti boksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Motha ba sabo, BJP sabo, IPFT sabo, behe rok. Borok alliance hwnkhe achuk lai nai tam case thangna nang ba? Tangwi tini raja case sorkarni biruddhe case rwna nang ba? BJP rok lai se da? Buini tolwar nai, tolwar nai, Nidhiram Sordar, BJP rok Nidhiram Sordar diba? Mothani dara twi nai, IPFT ni dara twi, borok chini dara twi. Sorkar phaible, tak phai khe kok kotor kotor sable. BJP rok ba khomota kwrwi ble, ADC o pass wngnani ba ang ko tamo sikmo. VC ni mole village council. Ar bo pai pai ni ba, apai ani pai ni vote khlai tong kata. Tak phano BJP rok no habrnani. Habrwi khe chaya wngnai. Tiprasa rok bisingo chwng ekna nangnai. Tai kunu bikolpo lama kwrwi. Bangladesh ni borok phaio, Pakistan ni borok phaio, borok no yachagwi nai Tripura hao da phaio, yang Chakma rok bo phaio, yang chini borok bo phaio, Bangladesh satok jak borok phai nai diba, Arunachal satok borok phai nai diba. Tak Tripura o naila nwng. Chini Tripura District Autonomous jodi chwng Tripura land ba direct chwng manya hwnkhe phan maya hwnkhe chini bobisot kwmai thangnai. Tamo tamo kwmakha. Kolkata agi chini borok dophani tongmani. Bangladesh chini borok dophani tongmani. Bihar chini tongmani. Yang Assam chini tongmani. Chini raja ni under diba ki Manipur porjonto, China porjonto. Kwmai thangkha chini ha. Tabuk bo tongna rikha kwmanai tukra tukra khe khlai kibirnai. Aboni bagwino norok chwng ang chwng tabuk thansa wngwi nai chwng himnani nango. VC council, VC, VC. Tabuk Mothani mang se bole VC ba. MLA bo paharo ba bong mang se bole. Abo se kok kotor kotor Bikash babu sai tongo, bong budai pass kwrwi. Ang ma saklai kha bole Bikash babu ni ophuru. Bikash babu hai borok pass wngna nango, Jishnu borok hai pass wngna nango. Chini chwrai rok rwkha bole. Abo se ta khe BJP phaikha hwnkhe se khomota rwna hwnwi. Bukhuk hamya phaio. Tamo khe bukhuk hamya phai sai lab kwrwi. BJP buphuru phainai, buphuru raja wngnai, buphuru rani wngnai, aphuru nwng rwnai. Tabuk se rwdi, tabuk. Norok kok bai samung thik kwrwi. Ang sajing sakha ble, Amit Shah bai Modi no bumang bumang chang chang khe bung bung khunju thwi phai rwna nango, tamo khwnaya da nini khunju nwi. Bohok o bo buinai, ogle buinai, a bwkha o buinai thwi phai rwna nango borok no, tamo nwng chini borok rok thwi tongma nukya da hinwi. Aro phai twi se hai lathani silai hai khe latha thwi twi se kini, kochom twi se kini, bongni ha se Bangladesh se Tripura se yang ni phai twi pho, e goro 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 panang. Sitra langmani kenjua khijak hai khe mwkhang sitra langmani hai goyam kaphigwi nai rimi hai khe sitra langmani baja hai Tripura hai chini hai hai nai. Usang sakha bwla bo. India government ni bisingni wngkorok logoro jogoro wngo. Buini desh ni borok phai akromon khai bai nai se, nai se wngkor nai bo. Abono sujok nai se bansa rok aro khai di bakini. Ai norok Bangladesh ni phai da. Norok Bangladesh satok mai, nwng Bangladesh mai kok kotor sai mai da. Nwng phai mamba. Nwng budi no phai, abo sat Tripura hani borok sai khlai de. 70 salo da phai, 71 salo da phai. Na 66 salo da phai. Na 54 sal da phai, nwng saklai khna nang gorong Rudra Pal. Ang nono tini swngo. Nwng Bangladeshi ni wngnai ta? Do bini thabo chwng Tripura ni khe to kok kwrwi. Haiphano nwng Bangladesh ni phainai influx of refugee kwbangma tongo ta. Borokno, borok India government jokhon saklai phuru Parsi rok Bangladesh, Pakistan ni phainai, joto hani phainai, aborok Hindu, Buddhist, Christian rok ba 31,000 bwswk jang ble, borok tabuk phano khlai, amendment khlai ble, borok register khlai ble. Chini aroni CM Manik Saha no nukta. Puila hwnkha hwnkhe 1914 sal porjonto hwnkhe bebakno yachak bai sinai phugo. Yango hwnkha hwnkhe ani dolok, agini ani dolok, khi phaiti phaiti khe wanjwi rokno rwkhlaina bagwi nai, Motha rok walai laio dol kaisa. Ang se puila khlaio, nwng se puila khlai, tak tamo kasa? Nini BJP nwng thangmani. Tabuk 2025 ni sisa khlai ri khoble thango. Oma, chini tamo tongsi. Yango hwnkhe bwsa masa rok, bwsa bwrwi masa rok. Maksa makbrwi kaijagwi nai, bwsa ya rwdi, nono bo Isor sai rwgano. Norok rwdi ani bongso hwnkha khe. Hajingsa ernai khe nwng dophano erna nangnai. Yang chakri khlainai rok hwnkhe wakhini engineer khlainai rok hwnkhe buini bihik bwsano mokol chini tongdi khe rang tong kwrwi behe rok lachiya rok bongso hamya rok sumsok khlaio. Chini dong bongso rok tabuk Isorni kok khnai tongna nango. Bwsa erna nango. Kwmai thangmai nai khe khe. Yango buini bongso rok hwnkha khe chini bwsa bwtwi chwrai kaham kaham rokno bwrwi rokno jur khlaiwi kaijago, kaijakya hwnkha khe bwtharwi khibi rw ble nukya da koyek dino. O lama gana bachainai ano mwkhwtwng khalai rok samani, o sisar chini borok bwrwi rok tong chaliya ani se o. Tangwi tong chayang na ba, nong chwla rok sari miya, drugs chawi nai, hain phegwi mang tong khe ba, thangsa borok bo. Bonga bongso kwchwk ma nangnai, kwtal bongso se phaibinai. O bagwino chini Tripura hani borok nang koi sikla rokno, norok party photo hwnwi walai winai. Nijini chanani, nijini bachinani, dori chwrai rok bura khlai tongya winai dori kaijak baidi. Chwng tabuk rang thumwi nok tangwi rwma hai khe kainani bo rang thumwi kainani nangkha. Phaibai de, ang je kaijaknai rokno ang rang thum phang kai rwano, phaidi ani thani bo. Je borok bipor kaijak ani thani phaidi. Ani tabuk hayung borok dopha office khulogwi tongo. Bwskango samung tangnai. Tangnani pore o chwng borok dophano phiyoknai. Yang Tiprasa rok Tiprasa, Tiprasa, Tipra dopha hinwi tong twiya. Borok dopha se chwng. Bangladesh o chini borok tongo. Bangladesh o tongnai rok na Tiprasa, Tiprasa hinwi tong sinai. Assam o tongnai rok da. Borok dopha salsa prithibino rule khlainai. Borok dopha salsa prithibino bagwi charwnai, amo hai sal phainai. Salsa prithibini borok, Isorni borok, Tripura hao mangso klaijak, Muslim kuthum hai khe, hai khe phaiyano salsa. Tripura hano phaiyano. Aphuru tam chanai tam nwngnai wngano. Aboni bagwi chwng Tiprasa kha bangya kwrwi. Ba kha bangya kwrwi. Chini swdwi kebengma hai gorong rudro sanai. Chini borokni bisingo tongo. Party party khlai rinai. Hambai belai kheno phung kwchango. Belai no hambai tini no jara kaham phainai kaham. Norok o phung kwchangma Tripura hani borokno hambai. Tai hani borokno hambai. Haktorni borokno. Tai hayungni borokno bo hambai ma rwo o phung kwchango. Tamni hwnkhe ang swkango surimani 2 mas, 2 mas katwi sang tongkha, tabuk aboni ang bisi news media o nukjakya, surima jorao bukhuk hamya rok phai dos tongo. Aphani niyom karon bai thango ta, ang to hayung haktorni bagwi suri tongla, tak bwskango khakchangma bai hamjakma bai tongma se. Chini age Tripura ha ayang Chittagong, Chattogram, yang Kumila, sara Bangladesh se chini Chakma Rusuna ba chini hata. Aphuru bo tongna rwngya wngwi chana rwngya wngwi thangwi thangkha. Swkango haino kwbangma rajnitik men rokno ang nugo ta. Fencing bera rwjakmani, TNV chini TNV ni chukti o. Ang TNE office ni secretary 16 bosor tongya diba. Chini TNP ni chukti o chukti wngwi nai, wanjwi rwkhlainai bagwi tei wansa rok phatarni influx of refugee rok phaimaya wngna bagwi chini uncle BK Rangkhol Rajiv Gandhi chukti khlainai fencing bera rwmani ta abo chwng chukti khlaiya khe ba bera rwjak hwnba, a bera rwmani ortho tamo ba? Bera rwmani ortho phatarni borok influx of refugee no kasowi nai chini do khlainai back khlainani bo TNP ni chugwi tongo. Back khlainani 71 salni 25 March ni abo bo ATTF chukti tongo. Tei Rajiv Mujib chukti o abo tongo. Norok swngkha Gorongo Rudropal, o sango nukho. Nonga Bangali bahani ni swnammani pen kotor kotor, kuno rwlai thotok wngya. Latha, wani si latha bwla bo. Chwng bagwi silai twi tongphuru ba khom khom o tongo. Bong abo yang Gorongo Rudropal bo wngkha boyos wngkha 80 rok kakhna. Kok samani hwnkhe ba sisu sulobh acharon ta, bono childish fancy hwno ta. Chwrai rokni uansukmani khe uansugwi tongo ta bo. Bini uansukma bo thik tongo. Yang ba haino India government Kolkata o ekta ain khlaio, Gujarat o ekta ain khlaio, Assam o ekta ain khlaio. Yang Bihar o bo haino 65 lakh voter list ni wngkha rwkha rok hinwi sao. Hingkhe bo tungwi kha ta. Bo jora jora o India government ni Home Department Amit Shah no soso kul ble. Ang bo Amit Shah no jora jora kulu. Bong abo kunu election bagwi kunu moti goti thik kwrwi. Waisa khe bo NRC po, waisa khe bo CAA po. Waisa khe bo tabuk wngkha khe 2024, 31 December je phainai rok, dhormoni karono phainai rok, borokno hwnkhe Hindu phangthwng, Buddho phangthwng, Christian phangthwng, Bangladesh ni phainai, Myanmar ni phainai, borok khe Hindu phangthwng, borok khe narwknai hinwi sai rwkho. Chini kwpal hwnkhe hamya no, tangwi hamya ba? Ishwar no suriya bagwi hamya. Nwng Tripura hao nwng guri naikhe mano somadi rok. Kisisa lun mama bai se horo hopung thuya. Kisisa wak phalma bai se hopung thuya khe nwng norok nukkhna bwle abo khasiya dopha chwng. Khasiya dopha ni ma khe khasiya dopha rok norok YouTube rok ang nukle. Gorongo Rudropal. Bo tiye wngkani BJP rokni ATM se wngkani bo CPM no kulo, CPM Congress kulo. Bo BJP no kuila. BJP rok se bono phan rwo. Borok vote phuru khe amra Bangali. Tara Bangali phano bwngthwng borok, amra Bangali phano bwngthwng borok. BJP ni se vote rwnai. Gabangino borokno kunu kirima kwrwi, kirinani kwrwi, amra Bangali rokno. Bo rajnitik. Silai twiya winai. Phatarni borokno rwkhlai mankha bo. Tak chini silai twiya rokni bisingo jora jora o bwskango Gorongo Rudropal thik patwi patwi khe bwsakai mwchangya. Bo tak aram khe thwi tongma se, chai tongma se bwsano bwswng bai. Abo se musuk mwlang hai khe haino kutukmani khi phaitwi phaitwi khe bo childish fancy ya diba. Hingke bwskango ang nukha bwle chini bukhuk Mebar ni bihirok bai bo tok suklaimani. Aphuru ba norom se bwle, aphuru khe aini kok sao. Jokhon bokitar phuru khe bono bono kulo. Musuk mwlang ya diba bo. Abo nang Tripura hani borokno koina muchung ta. Oh! Chwng se 184 jon raja chini Tripura o chai thangkha. Chini raja se chwng se phatarni phaitwi pho. Musuk mwlang, batpar kok, hamya kok. Gorongo ba musuk, ai ko ada saya musa se bwle. Bo jora jora kok so adin ang nungmani ba, 1971 sani 25 March je borok phainai no, borok NRC khopjago. Chini bo kaisa no lama, tai kunu lama kwrwi. Hai khe ako, hai ako, hai chini raja no thwng thwngya diba bo, raja no chini borok kwbangma kulo. Nwng raja ni khikrok sungna nasuk, nwng raja hai wngna na, wngwi jamano ba. Bo rajniti no ba. Oi, Tripura hani borok nang koina muchungo, nwng raja, norok raja no swrwngdi. Raja ni bini bai tamo MP, BJP ni MP. Bo hwnkhe Motha, borok wana walai lai. Norok hwnkhe gaosa o walai lai, Bidhan Sabha o nang mok sok hai koborok. Norok raja no swrwngdi. O Jiten Chandra no swrwngdi. Radha Charan no swrwngdi. O Manik Saha no swrwngdi. Manik Saha agi CPM, tabuk BJP. Borok Congress no ma walai ri. Phiya ba, vote pass wngna bagwi no jora jora borok hamya samung tango. Kisu din age nukha bwle Amit Shah no chithi rwrwi nai haikhe order kari rwkha. Bini kok bai da order kari ba. Tam kobor da kha bo. India ni ain, India ni law, India ni gono rwkhlai bo khlaimani. Khwka phuru ang Amit Shah no kaham hwnmani. Borok wngkha dormo, dormo twi rajniti khlainai bororok, borok pure wngya, borok kaham wngya. Tei masa sai rwkha, BJP phaikhe se ADC khomota rwna phu. Obo da kok? Abo ba kok kwcham ya bwle, borok rajniti ni kok sanai no. Age Jishnu Debbarma bai no. Bo vote panwi pass wngwi nai, ADC vote fail wngwi nai, bo MLA fail wngwi nai, ang bini thangmani ta. Bo Tripura bo kwrwi, Debbarma bo kwrwi bobo. O BJP Motha tongma bagwi nai, tabuk direct funding ri ani chana sarla. Aphuru no ang, aphuru simi bobai ang naisingmaya ang tang bono. Hai. Nwng khomota mankha khe baksa khlai di ta. Congress se khlai lang bole, ADC bo. Tak BJP phai tam khlai khe ba. Tam khlai khe ba. Kunu khlai ya bole. Abo bagwi nang koina muchungo. Kok saui nai, kunu lab kwrwi. Tripura hao tini norok muitu narwkdi, ang tini surimani bisingtwi khe hamjakmani bisingtwi kok sao. Omo hai khe India government tong hwnkhe ekdin North East alada country wng thanai. Abo khe Ishwar naimani, abo khe Ishwar hamjakmani. Ang abo kunu rashtra birodhi kok samani ya. Bangla kotor phaimani bagwi, nobar kotor phaima bagwi, ruk suk phaimani bagwi nai. Chasra nangwi phainai ta, sa prithibo biswa juddho nangnai, Bangla kotor phainai, chasra nangnai. Omo hai khe se chwng bo haino chini dopha rok bo tongmani chaya hwnkha hwnkhe, nwngmani yakarya, seler yakarya hwnkhe, mwtai hamrokno surmani yakarya hwnkhe, kwmai thangbainai. Kwmaui borok kaham kaham achaiwi, borok kaham kaham rok tongmani bisingtwi se, surimani bisingtwi se chini dopha, chwng chini hani borok rok, borok dopha rok swngcharno rule khainai salsa. Abo Kaitorni swmai tongo, kerong tongo. Aboni bagwino borok hamya thwinai, omo hai khe apha khlai rwano, omo hai khe khlai rwano. Wansa rok bai thuruksa rok phano bo walai rwi mano. Christian bai Hindu no phano walai rwi mano. Omo bagwi tini ang koina muchungo. Tripura hani jeswk phano sikha montri chonglai di, jeswk phano sasthyo montri chonglai di, ruk kotor kotor phainai, ortho montri chonglai di, obab onoton tei wngnai. Oboni bisingtwi se, surimani bisingtwi se, aphani bisingtwi se, chini borok thangsinai. Nini o mwtai rokno, nini o buphang rokno, waphang rokno, murti rokno surinai kunu wnglai glak. Thwilai nini thwilainai. Aboni bagwi no Tripura hani borok no ang obono koina muchungo. Nwng nini family ni se kaham khe naidi. Nwng mosok kaiya, thandok kaiya, rubiya kaiya, yango hwnkhe haino meeting o thangwi tongo, nogo khe som kwrwi, omo khe bahai khe wngnai ba. Thwikhe omo le chini Tripura hani borok, CPM ni jala o chini TNV rok jodi TRPC songcha huinai rubber kari ya khe thwikhe omo le. Tabuk sorkar phaimani rega rega tongkha, rega bondo khlai tongya da. Tabuk kunu development da wng? Kotor kotor contractor wngkha bo lama o thang khe bo tamni rang thumlai chalai phu. Sotkora hisab nalai phu. Hai khe develop wng sinai. Abo ang Tripura hani borok no koina muchungo. Chini dopha rok hai khe thangwi manya. Aphano naharwi se nijini je ha tongkha ang mwsang Tripura Bo yang yang guri naikha bla, ang thang bla, ang to yang yang thangwi suri ble. Ha kwrwi, jaga kwrwi, seler, chakrak, batpar, bulaina simi simi tonglai sio. Je jaga tongo, je ha tongo, kaham khe swrwngwi nai, kaham khe samung khlai, kaham khe tabuk masa kho. Hai thokai mang se chanai nai tongkha bahai khe nai ba. Obo nang tai kunu kok saya, aswk amra Bangali rok ba. Ang thai sakle, sishu sulabh acharon, childish fancy hinwi nai. Bangladesh o borok jodi omai khe sur rok wngkha khe sur rok thubui nai, bwsa rok thubui nai tong hangkha borok kwthangwi phobjak khamu. Chini jaga o chwng innocent borok rok, Ishwar ni borok rok wngwi nai, borok no kunu khlaiya, kunu saya. Borok ba India ni ekta rule kwrwi diba? Jonmo sutre, bibaho sutro o, jonmo bo 5 bosor tei achaimani onusare India ni nagorik tok bahai wngnai. Borok wngwi tongkha ble. Baksa baksa 30 bosor kaham khe borok ba India ni sanwi mankha ta, amai khe sanwi tongkha ta ko. Kintu purbo purush khe bong raja kwrwi ble. Borok ba purbo Pakistan, Bangladesh ni borok ba phai ble. Borok kirijagwi no tabuk omo khe andolon khai tongo. Hai, borok bo kirijagwi no hai khlai tongo ta. Tabuk India government saklai rwkha. 1971 salni motabek foreigner rokno rwkhlai rwdi, hai wngdi hinwi nai karwi rwkha. Hingkhe abo India government Gujarat o, Assam o, yang nini korok o bebakno aborok bo thuruksa rokno simi se rwkhlaio. Hindu rokno rwkhlaiya. O BJP rok ta Hindu rokno rwkhlaiya ble. O yang khe sai tong thikya. Vote pass wngna bagwi nai. Borok Hindu rashtra khlainani bagwi nai. Ar nini Goromol Rudra Pal, bisingtwi bongni CM, bongni Home Minister, borok salai na tong. Last lagao hwnwi tong sao, uklokni phan mano. Aboni bai thengsa bo bura twtwi, thwiya se kasuka, bo bwjap sa khlai thwiya naila. Tei bisi yokliya bo, Ishwarni birudde wngmani, chini birudde wngmani. Oh, bo se akhini. Chini bolongni borok rok bai, chini freedom fighter rokno 250 koti tei hai phaimani bwsai tali balik satwrwi. Oh, mwkhang sitra khai sikru khai khe nasle langma nang ba khwnai manya. India government tamo kari khe ba Bharat ni ayang, Rohingya rok phai khe, phatarni Sontrasbadi rok phai khe, India ni khatra wngo, desh khatra wngo. Tak Tripura o tamjani hapai kha hinwi, tinjon hapai kha hinwi nai, hamya borok hamya hapai kha hinwi nai, borok kirijak tongya diba? Tei aborok ni bagwi uddar khaina bagwi se, omo hai borok khlaio. Borok ayang thuruksa rok ni bisingo hapai o ta. Nga tabuk ar a jaga khe Bimal Rudra Pal hwnkha ta, ai Gorong Rudra Pal hwnkha ta. Borokno phuru rohornani kirijak khna. Theng saka tw. CM sawi se baba hai tabo kaham khe gotong le. Borok amra Bangli, amra Bangli jesebang thung borok ni kunu right kwrwi. Borok salsa mano mano khornai. Chini borok rok o jorao CPM hinya wi nai, Congress hinya wi nai, Motha hinya wi nai, IPFT hinya wi borok tabuk thansa wngna nango. Chwng tabuk thansa wngna nango. A thansa khe chwng tongnai. Nini a tali balik sawi nai. Mologwi khim gablei. O amaro Bangali rok. Chini Tipra hano molog khi gablei. Chini choba khlainai rok sabrok rwkhlai ble. Political khlainai rok rwkhlai kha. Jora jora o ang party khlainai rok kulmani nugo ta. Bolongni borok hai wngwi thwikha hai wngwi ses wngkha. Ari, mayung bai mayung walai khe ba, samrok ba kwlai thwinai ni ta, kwmai borok koijon thwikhe ba, teibo chwng kosto wngkhumo, abo ang Delhi government no swbaina muchungo. Waisa bai to Tipraland maya, 125 amendment CPM rok pass khlai rohorjak, BJP rok pass khlai rohorjak, tang BJP rok norok khlai di ta, borok khlaiya. 7 bosor thangkha ble, 8 bosor thangkha ble, borok agini rwna kok ble, Tripura Territory Council khlainai rwna kok ble, tamo rwya. BJP phaikha se rwna pho. Ang bo jora jora o kok sakang khe surima jora phaio. O Tripura ni, India ni Prime Minister, Home Minister no haino khunju o thap, thap, thap se buni mwnai ble, tamo nwng khwnaya da, nini khuju khwnaya da hwnwi. Bo khakla bo changba dap dap khe rinai muchung le, tamni khakla bo nwng kok khai da hwnwi, chwng oro buini chini ha-o, chwng prosason bui khai tongkha, sason bui khai tongkha, nwng nukya da hwnwi nai, haino khunju thap thap khwnaya da, khwnaya da hwnwi rinai muchung le, BJP phano wng thung ta, CPM phano wng thung ta, haino thap saka, thap, thap saka to khunju rinai tongkha, kaisa se thwi pai rinai, Udan tabuk le khwna khwna kha hwnwi muchungo Amit Shah bai. Gora rap singo. Modi rok. Officer rok to, officer rok to faltu. Borok to ai sabai to druk krai dong tongo. Borok borok dera ro. Ei omo hai khe tabuk Tiprasa borok. Aje baje bono bono kuile oi nai. Thansa khlai nai. Bwskango nukha bole ang Jiten Chaudhary. O NRC o khe chwng ek mang lai nai. Nwng agi tamo khe tongsla. CPM phaikha hwnkha khe, Congress phaikha hwnkha khe, jebabe case phwnangjak ano, jail o ma hao ano, ang ba, CPM bai rajdrao drohi case rwjagwi ma kharkha ble, khitung tisaui. Ronit khe jail o ma hapkha ble. A din rokno muitu mano. O BJP phaimani pore phiya ba, borok no bisi satok liya. O, yango. Manik Saha o sang kok sao ta. Party ni borok ba party ni kok kulai ta CPM no kulmani khwnao ta ang. Borok khe ugroponthi swnam twi. Ari chwng bolongo tongnai, chwng choba khlainai, sabo bolong ni borok swnam, sabo gunda swnam chwng sible. Tak BJP rok bo kwbangma gunda swnamjak, Congress rok bo swnamjak, BJP rok bo swnamjak. O gunda wngnai rok bo je rang mano aro thang twi rakhini. Khikrok bokhorok kwrwi, pala kwrwi. Aboni bagwi no amra Bangali borok nijini yathego se ruwa haru. Borok bo kwmai thanai ble. Ishwar nai abla bo. Chini ha-o se raja kwrwi, borok se raja. Bo se nwng raja. Bo se nwng jomidar. Tipra ha-o. Chini raja se bo se kutuk kwrwi. Borok se hamya kok sa kwrwi. Tini no Assam Rifle, CRPF, Police, BSF kwrwi wngkha sla. Borok no latha twi chwng riphrik mamla. Kok kotor kotor samani gorong Rudra Pal songma bai na police abina sitra sitra latha twi rok ma chwngba. Dam phung twi no borok no riphrik mamla. Phaila sla. BSF kwrwi wngthung, CRPF kwrwi wngthung, phaila sla. Ha, guru guru khe borok mana mama khaja. Borok wanjwi rok ba bwskango simi se joli phunuk ble, rwlai phuru khe ma khai khar ble, baga baha kusu ble. Chini o Mothani chwrai rok phang thung, CPM chwrai rok phang thung, aro aro walai lai, hai Congress walai lai ma se ba. Ari tamo sanani. Kok saka kok phaio. Aro Motha twi walai ma sai. Thangdi ayang go thangwi nai choba khlai di. Belai kheno hambai. Ta cheng ta election pass wngnani Paschim Bongo ekta kok sao, Bihar o ekta kok sao, Gujarat ekta kok sao, Paschim Bongo ekta sao. Nwng Tripura o ekta kok phaiman to Biswa Samaj rok Sunil India doro bolor chong patai ba phaichi. Borok vote ni bagwi jekono khlai mano. Hai phano borok khe Hindu rashtra khlaina naio. Rashtra khlainai. Nwng bo emang success wngya. Nwng India government tukra tukra khai khibini Bangla kotor phainai, noba kotor phainai. O sal phai tongo. Obono tamo sanani. Borok tini oro ni ang agi BJP ya dibe. Tamo BJP ni support khai chwng khai no pass wngwi phai da. Tabo ang nuk le BJP ni neta rokno. Kaisa manwi sankha hwnkhe tai phone si yachakya age vote sobor le, o, ase phaigra de ni jwng tiro. Tabuk Motha bai mili male chini dol rokno takha sak nang tidi, aphuru kotor dol bai tongo ta. Hai ta ko. Borok ek somoi ekta kok sao, waisa khe ba Motha rok yakar phailainai. IPFT rok tak rak twi ko hinwi borok. Ang khna o ta, IPFT tabuk phain hai ragwi phai tikha. Mendra dangai no IPFT ya rak hinwi nai, BJP rak hinwi tang nai. Amai na amai hinwi ta. Ang jephuru 126 Amendment Bill Parliament o pass khlainai, aphuru ang BJP no kaham nai, tabuk khe borokno hamya nungnai, bwkhanai kubur khe, bwkhanai kubur khe, hai kotorma khe Tripura phaio, ang mwkhang si naharma muchungya, bongni mwkhang naharma muchungya, ang nasilio. Tangwi nang aswk din 6-7 bochor tongkha ba, BJP sorkar pass khlai rwkha. Congress no mechanwi rwkha. Abo chwng Motha rok, IPFT rok, tak BJP khlai Tiprasa rok pass khlai se tak BJP hai ble. Chakri rete phu 32,000, 50,000 tine phu ADC o chakri police lang tine phu kok tali balik satrwi. Abo o Prime Minister bai Amit Shah no rang rohya ta, borok rang rohya bo ADC o chakri tlang maya ta. Pension point ri maya ble. Yang ha koto koto hai AC room tong twi chwla kaham kaham wng phai twi khe minister rok mantri. Beheya rok lachiya gwja chubana kunu wngwi manya. Ri, ang joli o. Yang o hwnkha khe chwrai rok political khainai khe mai masa nogo hor chwngya, kunu phano kwrwi bihik bwsai walai laijak. Phailai tiro. Raja ni birthday hwnwi phailai tiro. ADC ni achaimani sal hwnwi. Yang o khe nogo kwrwi. Bwkha kha tongo chini borok rokni. Abono chini hani borok nang abo se koina muchungo. Jese phano himdi norok himani ulta swngnai. Kwtal kwtal borok phai tongo. Aborok jokhon wa phainai, choba khlai phainai, aphuru se kaham wngnai. Bongni naharmung je. Chini age to ang nogo phainai bo. Sob somoi phainai cha rok wng thango. Tang minister wng phuru ba chwla bo hamkha. Borok bo hamkha. Kok kotor kotor bo sakha. Abo bo saya bla. Ayang Tripura hani ai India ni minister bai torwi phaikha hwnkhe malai phaikha hwnkhe sajak khna ta. Hwnkhe babono sai rw phaikha ta. ADC o BJP phaikha hwnkhe se. Wngkha direct funding rwna hwnwi. Aphuru khe ulta tang thang si BJP phaikha hwnkhe Bidhan Sabha pass khlainai, oro pass khlainai. ADC swbaina da hwnwi risap si. Age BJP himnai rok no neta rok ba. Kwbangma neta rok ang sini ma hai khe bosi sini khe ba. Kwbangma wansa neta BJP rok tabuk aswk tongbaio. Borok no khwnama ba ADC swbaina hinwi se khwna bwlang ba. O, Bodoland o thangwi khwnai kha. Assam o thangwi khwnai ba. Oroni CM tabuk tongnai bo se 125 naya hwnwi Delhi o sai ble. Tabuk bini Delhi o minister bai Jual Oram bai malai di khna, Home Minister bai malai di khna. Aborok chini bagwi kaham diba? Hingkha bagwino sapai kha ta ko. Bukhugo, bwkhao tonmaliya. Sai rwphai kha ta rajniti bagwi nai. Abo rajnitik basa se abo. Abo bini basa ya. Abo rajnitik ni kok se. Rwnani kok ya. Mane, borok ADC o sorkar hai jesa kwbang phainani abo hai de sir. Ang khe koinani muchungo. O BJP rok, tai IPFT rok, Motha rok, tai CPM ni Tiprasa tongnai rok, Congress ni Tiprasa tongnai rok. A jaga o Tiprasa bai Tiprasa mili wnai balance khlaina nango. Musuk mwlang rok tau Motha yakalai di pha. Musuk mwlang rok IPFT yakalai di pha. Chini borok tongna rwngya. Ang koina muchungo, tak bwskango. Motha bai IPFT rok milina nangnai. Motha bai IPFT bai CPM rok ni yakarwi chwng Motha no tai IPFT no chwng ragna nango. Chwng le tabuk bwskango TUIRPC ni 10 tarikh o meeting tongo. Ang Tripura hani 12ta somoyo joto TIPC ni leader rokno koina koita, norok 10ta o, 10 tarikh o 10ta ni swkang phai sok paibaidi. Chwng tak pol bwskango BJP no na vote rwnai, Motha no na vote rwnai, IPFT no support khlainai, CPM no support khlainai, Congress support khlainai, chwng kok salainai. Kok salainai, chwng bwskangni wngkano naharmungno chwng adino prokash khlainai. Abo bagwino 10 tarikh o joto TUIPC phainai rok, khlainai rok, rok nang phaina kok bagwi koijago. Belai kheno hambai. Ang phai ang bwskango bo ang kok samani, ang phone khaimani bo ano aphuru himwi tongkhna, abo bo ano khlai hopika. Moto chwng sat sat nugo. Deven Murasing no waisa ang raja ni birudhe kok sawi, raja ni birudhe saya, raja ni hamya no sao ang. Deven Murasing ni no ang hamya saya kota bo. Deven Murasing ni bono bo naina nango ni sao ang. Aphuru tamjani tama koloi jani masa kobor hai kok saya diba. Oi AC rok manjak. Tei masa khe punjua hamjaknai, ano se punjua hamdi bakini. Bo se punjua mwkhang hai. Batpar. Sikrok song juyani. Bo se tali balik satirwi. Ang tau suri tongma bagwi se ang kunu kok saya. 3 mas ang Phola Kwthar dagi jagwi ang suri tongo dophani bagwi. Soitan no soitan bwsani kok tungna nango. Devan Murasing song no hambai, bong team no hambai. Aro Da Buddha bo tongo. A Da Buddha kha tang nukjakya. Bo agini ex CM, tam David Murasing simi na nukjaknai bo. Ex CM se tongle bong bwskango. Tang bono borok leader hin tleng ba, bura borok 60 bosor lani agi military khlaijak. BSF da military khlaijak. Bo bong logi ang nukle, kuchuk kuchuk hinmani. Bono ba hambai Da Buddha no. Bagi aro o nogon tonglango CM phuru. Tang bono khe borok kok sariya ba. Tang aro rajniti kha ba. David Murasing jodi, Da Buddha song jodi Tripura hani himwi nai thangwi tong hwnkhe, Tripura ha bai tabuk Delhi aphani kerong bojak kha. Borok ni mas khanai rok gari rok kahai tang kha hwnkhe, a kerong chaya wng thanai, kaithani ain chaya wng thanai. Borokno hambai. Jora jora David Murasing bo mwtai no khulumwi naino, bo ha chai thangma nukha bla. Bo Christian hwnwi khwnao. Haiphano bo sogwi khe Delhi o. Bo chama bai kunu wngya. Bo sogwi khe Delhi o. Kerong bojak kha, bono hambai. Bono phaikhe ang yachaknai. Bono phaikhe ang chubanai. Kwbangma borok bono bo rwngkha, baksa baksa borok thangkha. Nwngo, hai nwng samani LP da hwngo, borok ba jora jora o khachio, jora jora khachiya, borok ba haino rang ri gari gura tongphuru khe gorong rudro ba haino haino ta CPM neta rok ba 40 phanchi. Tang Mothani bo haino ta baksa baksa. Belai kheno chini dopharok teibo birma tongkho. O mol paina jora nok jora rogo. Chwng se soi soi hani nokphang, chwng se soi soi dophani nokphang, chwng soi soi borok dopha, chwng Tripura hano salsa mwthangnai, Tripura hano salsa phiyoknai. Tabuk haino Tripura hani borok khasiya. Ang CPM ni dol, ang Ronji ni dol, ang Biswa Mohan ni dol, ang Tiger ni dol, ang Hasepa ni dol, ang Yamrong dol rok hinwi tonglai kho. Nwng abono khibi di. Ano se ang borok ma swngo ta, bank o thangmani. Nwng la Delhi thangya da hinwi. Ang saka, chwng bolongo thangwi nai dukhu manwi paikha. Tang norok himlai kwrwngna ba, norok rang rwlai kwrwngna ba, thanglai kwrwngna ba. Dogan nangkha chwng teisa bolongo thang phirwng tam kha ba. Aro hai hai contractor khlainai rang, thumlainani chakri khlainai rang, hwnklainani sung hai tongsio. Dopha phiyokna bagwi kok salai kwrwiya. Dophani bagwi haino chalaina nwnglaina ma sung tonglaisio. Oh. Tei jol se tei masa wngkha bo MLA office o thangtwrwi se, wanjwi no twlangtwrwi se, obo mukhyamantri ni bwsla pho abo. Omo hai tongmorokno chacha ba, obo mukhyamantri hwnkha khe raja ni bongso hwnkhe raja ni raja hai khe tongna nango. Chamani raja hai, nwngmani raja hai, himani raja hai, naharmani raja hai khe wngna nango. Tongkolok bwsa naharwi himna nango. Pap ni bwsa ba pap wngkha. Belai kheno hambai. Chini Tripura bosong, chini Tripura dopha wngthung, borok dopha wngthung. Obono ang koinani muchungo. Norok political khlai khe teibo se kwmanai. Chwng teibo kwmanai. Sak bai sak phelaimani hwnkhe teibo se kwmanai. Tini hai salo, bwskangni salo, borok bumani no chini borok rok khibina nango. Bulaimani khibina nango, nok soklaimani khibina nango. Bwthalaimani khibina nango. Chwng Tiprasa, Tiprasa motom swlai nango, tabuk hamjaknai nango. Tripura hani borok no ang obono koina muchungo. Tripura habo simi chini borok kwrwi. Bangladesh o chini borok rok satokjagwi tongo, chwng Bangladesh tongphuru chwng nugo. Bongni aro kunu kota kwrwi chini borok rokni bagwi. Chini bo haino Reang, Debbarma hai hai hinwi walai lai tongkha. Chwng thansa wngna nangnai surma bisingtwi. Chwrai rok nukgwi mana khini. Bisingo o YouTube o rang mana bagwi da, Facebook o rang mana bagwi na, mwkhang kotorma, bukung kotorma khe mwsalai tiro, sitra langmani, kaijak, bwsa mani, motha mani, hai mwsalai tong sio. Behe rok. Naisingma muchung ya ang Tiprasa rok no. Tongmung bai mwchang ya, chamung bai mwchang ya. Yang no nogo khina kwrwi, yang khe pusa kaham kaham pailai twi, thumlai twi, chwla hamjaklai, bwrwi hamjaklai twi. Oh! Oborok joto bono khibiya sak. Oborok khibiya sak chini dopha rok tei thangya. Tripura han borok namung kon last time koina muchungo. Salo waitham surina nango. Salo waitham Ishwar no hwnwi suri nang aro Mahadev, Mahadev, buphang waphang ni suri tei wngya. O Ishwar, nwng chwngno rokha khlai sidi, nwng chwngno phiyok sidi, nwng chwngno hamjak sidi, nwng chwngno chini muktini phiyok sidi hwnwi surina nango. Baksa baksa hai chuwak nwngwi se gija haptwi suri twiba. Tai khna lang siyam twi rokno. Gijani rangchak oi se. Gija suri tong sio. Tai wng lang sinamno. Abono kha kwtal, kha kaham khe Tripura hani borok Ishwarni thani o, Ishwar se rwnai, Ishwar se khlainai, bini thani phainai joto borokno kusorna koyo. Aswkno belai khe hambai.